Mi moto robando miradas. Jejeje, ¿será que es imposible no verla? No le quitó la mirada de encima. Aquí le tomaron una foto. Creo que les gustó mucho el color. Jejeje, saludos para ellos. La ve de reojo y la mira nuevamente. Creo que le llamó la atención el diamante. Saludos y un fuerte abrazo para todos. Mientras tanto seguimos en estos tacos de Medellín, jajaja.